Pamene amayi ambiri auzidwa kuti ali ndi kansa ya khomo la chiberekero amakhala ndi nkhawa, ndipo kwa iwo ambiri imakhala ngati death sentence pa umoyo wawo. Mu programu ya Survivor tsiku la lero tili ku Mbulumbuzi m'boma la Chiladzulu, kumene kuti tatsatira mayi Esther Chitsulo amene watu ndi abiti njere. Iwo watu anachira ku nthenda ya kansa ya khomo la chiberekero. Dzina langa ndi Mande Ndaonga Pondani, khalani pomwepo. Kansa ya khomo la chiberekero ndi imodzi mwa mtundu wa kansa imene ili yopeweka kwambiri. Koma zachisoni nzakuti kansayi ndi imenenso ikutenga miyoyo yambiri ya amayi pa dziko lonse lapansi komanso m'Malawi muno. Izi zili chomwechi kamba kuti amayi ambiri sayika chidwi kwenikweni pa mauthenga za umoyo omwe amaperekedwa. Koma mayi Esther Chitsulo akunjuli m'boma la Chiladzulu ali moyo lero kamba ka upangiri omwe iwo anawupeza okhudza kansa ya khomo la chiberekero kuchokera mawayilesi komanso njira zosiyanasiyana zofalitsira mauthenga. Panali pa tisanafike mu January usiku ndimangolota ndingoti 010 ndimangolota manda malo osiyanasiyana, ndeni madabwa kuti uthenga umene undiwotani. Pozafika pa 11 January ndikulima ndeni naona kakloti kamagazi kambulu katatuluka, ndeni nadziwa kuti pa msinkhu wanga sindinayenere kuona zimenezo. Iya ndikusamba iyi. Ndeni nauza ang'ono wanga kuti ndili ndi kansa, naye ndichikhulupiriro kuti inali kansa. Nditapanga chonchija ang'ono wanga amagwira ntchito ya chipatala anayesetsa kuganiza kuti ya kapena ali kango mafibroids. Ndeni nani kuti ayi ndi kansa ya khomo la chiberekero. Ndiye choncho ang'ono wanga aja anaziwabe kuopsa kwa kansa, anamuuza mwana wanga Mrs. Nasangwe amene akugwira ntchito kumwanza. Ndiye iye uja anapanga zotheka kuti ndipite ndikakumane ndi anthu ma-gynecologist akuti akumwanza. Atapima kumwanza kuja anapima china chilichonse mthupimo. Ndiye kuti amayi mthupi libe matenda, ndeti kuti sinimadwala, kudwala kwache ndi chifine chiyambire mangokhala. Ndiye kuti chabwino nanamuuza mwana wanga uja amayi kwali ndi kansa, ndiye kuti mupite ku Queens mwina mutenga nthawi mupite kwa Dr. Taulo kumwayi wathu. Ndiye pa 20 napita kwa Dr. Taulo ku Pride Ocean kumwayi wathu. Anapereka ndalama pa nthawi imeneyo inali 4,000. Ndiye atapita Dr. Taulo uja atandifunsa namulongosa kuti andikudziwa kuti ndi kansa. Ndiye atapima naona kuti sangathe kuyitha ku Malawi kuno. Anayena kuti kansa yanu sitiyitha ku Malawi kuno, ili pa grade 2B. Ndanamuza mwana wanga uja kuti
sangafe ndi kansa atapeza treatment. Mupange zotheka ku Tanzania kapena ku South Africa. Koma kwabwino ndi ku Tanzania ku Ocean Road Cancer Institute. Ndi pamene paja namfusabe dokta kuti ukulephera bwanji sindikumva kupweteka pena paliponse. Ndi ananena kuti mukazamba kumva kupweteka ndiye kuti yakhozokera, koma pakadali pano ili pa grade 2B. Nthawi zambiri sing'anga sangagwire galu kapena mbuzi kukhala fiti, imagwira munthu. Ndiye ndamva anthu ambiri akunena kuti atapita kwa sing'anga anagona ndi mwamuna wotsirika zambirimbiri, anthu amene akhala kumwalira ndi kansa ya chiberekero. Ndiyeno akapita ku chipatala amauza kuti atasala pang'ono kufa, amauza kuti kansa. Ndiye tinadziwa kuti anthu akamadwala akamba kutaya ali age imeneyi olatsikana ikakhala kuti ikupitiriza imakhala kansa osakhala zimene zimamveka kwa anthu, amachedwa ndi kupita kwa sing'anga pamene ili kansa. Ndiye ine ndinadziwa kuti imene ndi kansa, chifukwa imene ndanena kuti kumtundu kwathu kuno ndi ambiri amene amwalira ndi kansa yapakhosi, ya chiberekero, ya bere. Ndiye ine ndinadziwa kuti ndi kansa. Uthenga oti kansa ya mayi chitsulo inali pa mlingo oti akuyenera kupita mdziko la Tanzania kukalandira chithandizo unali wolemera pa iwo komanso apabanja pawo. Kupatulako kuyang'ana ndalama, anansi ndi ana awo anaganiza zolowa m'mapemphero. Kunali mamitingi pabere lathupo oti asonkherane ndalama, sanafune kuti zidutse mbali ya boma zikanatenga nthawi, koma amasonkherana ndalama zoti tipite ku Ocean Road Cancer Institute kuja. Ndiye ang'ono anga onse analiso m'mapemphero. Fa mapemphero ndi mankhwala Mulungu akayikapo dzanja munthu umachira. Ndiye atapanga mapemphero aja tena ena kumasonkha aliyense amasonkha ndalama imene anali nayo. Kumene tinazachita passport kusapita kuti tipite ku Lilongwe. Ndiye tidapita ku Lilongwe kwa mwana wanga Maiviriri. Tinakakumana ndi Pastor Asnat Swai amapemphera ku Revival Life Ministries. Ndiye mwana wangayo mwamuna ache George Viriri ndi mbusa. Nalamwitana Asnat Swai uja kuzacheza. Pa nthawi imene ya madzulo mwana wanga uja amakonza chakudya cha madzulo cha mulendo uja, ine ndili pompo. Ndiye kumene amamuuza mulendo uja kuti this is my mother and is suffering from cervical cancer and we are planning to send her to Tanzania. Ndiye Pastor Asnat Swai akuti I know the hospital. I'm going to talk to the doctors that Malawians are coming. Mulungu anapanga njira pamene timalephera kuti kodi tidutsa bwanji. Koma mmene akufotokozera mayi chitsulo, ulendo wokalandira thandizo mdziko la Tanzania unali ovuta. Kupatulako kulowa mthumba kukhala dziko la eni kumakhala kosowesa mtendere ndithu. Tinachoka ku Malawi kuno pa 10 January 2011. Indi zitu 10 February 2011. Ndiye nakati chengamira pa Joshua Nkomo International Airport. Ndiye iyeyo ali pa Mbezi Township. Ndiye anatisiya kukhomo kwache kuja zonse timagula ufa chani zonse tinali wokonzeka. Ndiye anachoka Pastor Asnat Swai kukakumana ndi Dr. Limo wa Cancer Institute uja kukakamba naye. Ndiye atakamba naye anena kuti koma akhale ndi ndalama zambiri chifukwa amene wali ngati ma private patient. Ndiye titapita kumene kuja anaya kuti sitingakhulupirira ku Malawi tipangatoka. Ndiye anajaso analipiraso ndalama about 30,000 kungopima kuti aone kuti ili pati
ndipo yakula bwanji. Mapita kwina kwacho kumene amapima kuti adziwe kuti yachokera apa kupita apa. Ndiyeno atachita scanning anaona kuti inali 6 cm. Ndiye anadziwa kuti chimenecho kuti chite pamafunika masiku 31 radiotherapy. Radiotherapy kunali ngati kuotcherera. Tsopano panafunikanso chemotherapy kuti isapitirire, inali ya ndalama zambiri. Tsopano chemotherapy ukaona kuti pachipatapo inali yodulanso, pamene radiotherapy yodula. Ndiye Dr. Limo amatenga kunyumba kwache. Ndiye imene analipira 100,000. Pamene radiotherapy amalipira 50,000 pa tsiku kwa masiku 31. Yafika nthawi zonsezo zikuchitika amaperekabe pang'ono. Ndiye inayambika treatment yo pa 27 February. Ni treatment yoti ukamalowa murumumo umaloma muweka popanda doctor. Amangopita kukona apa pangemwa kuti ukapanga choncho doctor ujamatuluka ndikutsekera. Ndikuchita set machine aja basi. Mpweya wozizira umachokera pamwamba kena kache kokhala ngati ka helicopter kamaima pamwamba. Ndiye kumapeperera pamimbapo. Pamene amachita target pali kansa apo chifukwa amapima kuona kuti yachokera apa yaleka. Ndiye amapima pakatipo. Kukula kwa kansa yo inali yayikulu mene ndanene kuti 6 cm. Koma kuti ife chifukwa inali pakati pa khomo la chiberekero ndi khomo la toilet pa rectum yapo. Ndiye kuti kupepererako apeperere pamimba apa akaipe pamene pali rectum ndi patali kuchokera pamimba pa nchombopa kuti akaipeze kumbuyoku pakati pa uje ni rectum ndi chani ya chiberekero. Njira ya chiberekero ndi njira ya chimbuzi kuti akaipe pamene ndiye amapeperera pamimba. Ndiye kutanthauza kuti amaumitsa kuyambira matumbowa kukafika kuti kumene kuja uje ni ndikalowa mchipatamo kamene koko mwina 15 minutes basi kata. Ndiye tsiku loyambalo ndinamba kusimba kuti is this the only treatment just for 15 minutes? Can I leave my home for this type of treatment? Ndiye akuti chabwino. Koma pozafika tsiku la namba 21 thupi lonse matuza. Kunjako Mimba yonseyo ngakhale ndimavala salu koma mimba yonse ndipo ngakhale chitenje mapitgoti mapanti onse amauma gwanga timwala ndikamachapa. Ndiye pa mimba apa ukamachokera ku toilet kuuma ngati mwala. Ndiye panali ululu woopsa chifukwa choti china chilichonse chauma ndi mankhwalaja. Ndiye kuti toilet iduse malephereka ndikumene namva ululu koopsa. Zafika siku ilili la 22 nangasina ya masiku 31 ndiye kunamba kutuluka mafinya kunjira yako mashibele. Ndiye nchenche zonse pamenepo kubwera kuoneka kuti kansa ija yaphulika. Ndiye no panasala ngati patsalabala. Tsopano pomafika chemotherapy amandipatsa kamodzi pa Mulungu. Lachitatu kuipima kuti thupi lili bwanji, lachinayi kulandira mankhwala. Koma amandipatsa kuti tsitsi lisathotoke ndipo ndisamasanze. Koma akomweko amatha kusanza ndimathotoka tsitsi. Koma chifukwa choti sinimadziwa Chiswahili ndiye ndinali private patient. Chifukwa chake ndalama inachuluka. Ndiye yatha chonchija pomadzafika tsiku limeneli la kuti kupitirirabe. Ndiye thupi lonse linapsa ngati nali pa moto. Kusupu zikopa zonse kutha. Moti ndikamasamba mbasita bumose ujeni zikopa zokha. Koma treatment mpweyawo unali wozizira.
koma ndikamala vula malovu wofira. Ndiye ntapanga choncho nawo zakuti doctor pakuchitika izi ndano nane akuti zimenezo ndi side effect tilibe nazo ntchito ife cholinga chathu ndi kuti kansa itani ife zimenezo zizatha kansa ikazatani ikazatha. Ndiye panapita chonchija kufikira masiku aja atakwana 31 pamene maganiza kuti tizibwerera. Koma choti mudziwe tsiku la kufa munthu amadziwa ndi mwini wake. Dr. Limo amene amatenga mankhwala kunyumba kwache chemotherapy wiki imene wamaliza kundipatsa ine mankhwala nayenso kaya nali ndi kansa ndinangomva kuti wapita ku India. Nditabwera ku Malawi kuno kumamva kuti ku India kwana kafa ndi kansa. Koma ine nditatani ndabwera ku Malawi kuno nditachira ndi mankhwala wondipatsa yemwe Dr. Limo. Atabwerera kuno kumudzi mu chaka cha 2014 mayi Chitsulo akuti zambiri pathupi pawo zinali zosintha ndipo madotolo a kansa kuno kumudzi anatsimikizira kuti iwo tsopano ali bwino. Tsopano tafika ku Malawi kuno Dr. Taulo mmene anapita kuti mupite kwa Dr. Kampondeni kuti akaunike nkati aone kuti kodi kansa ilipo kapena palibe. Ndiye pa 014 tapita kwa Dr. Kampondeni anandifunsa kuti kodi munachitidwa operation. Ndiye sinachitidwa operation ndipo sana ndigwire thupi langa lino. Ndiye kumene anati you are lucky mthupi mwanu mulibe cancer cell iliyonse inatheratu. Kambira 014 iyo mpaka lero ndimangokhala simapitanso kuti kusachi nanga sana ndiuza kuti kansa yatha ndipo zizindikiro zina zilizonseso palibe. Ma-check up wonso sinapite kuyambira 014 iyo chifukwa nditawerenga buku ili ilili ndi buku kabuku kama wa Mulungu. Apa analemba kuti what cancer can't do kwa munthu mawa Mulungu. Pali apapa kuti one of the most dreadful sentences a patient might hear is you have cancer. These words bring a chill to the heart. Although great progress has been made in treating cancer, recovery can be long and painful, and some people do not survive. Mwamva? Pongoona kuti recovery can be long and painful. Naona kuti somano choti nzivutika so kuti kucheck up. Ndazwa kuti ngati Dr. Taujen Dr. Kamponde ananena kuti no cancer cells in your body in the part of the treatment. The recovery can take a long time. Ndipo anapitiza panani kuti cancer is so limited. It cannot cripple love, cannot shatter love, cannot clot faith. Apa chimene chilipo chachikulu kuthokoza Mulungu. Ngakhale ichi analembera kwa anthu amene achoka pa dziko lapansi. Komanso kwa ine ndiye nakuthokoza Mulungu chifukwa si ambiri amene amakhala ndi moyo mpaka na lero lino. Lero mayi Chitsulo ali ndi malangizo kwa anthu ena omwe akudutsa mu zomwe iwo anadutsamo komanso akatswiri a zaumoyo. Apapa chiyembekezo changa ndi chimwemwe changa kwauza kwa anthu makamakanso kwa ena onse kapena anchipatala. Monga nditapita kuchipatako naona patalembedwa pena pacha kuti cancer is caused by unprotected sex. Ndiye ndi msinkhu wanga uno naona kuti apa ndiye nauza kuti apatu ndiye mwalakwitsa. Koma kansa ndiye kuchilengedwe ya kumtundu ineyo ambiri amwalira. Ndiye chimene ndikupempha chikondi chimene anaonesa akumtundu kwanga ndi ana kuti pamene afika stage ndipo madoktawo aziauza anthu azilephera okha asanadule ziwalo. Tayesani njira iyi ngati mene anapangira Dr. Taulo kundiuza ineyo. Ndipo apapa chachikulu ndichoti amene akuvutika azidziwa kuti Mulungu ndi chiyembekezo cha china chilichonse. Zina ndimamva kuti malire 40 years koma ine ndiauza madokta kuti pamene ndimapita 011 mbuyo mwanga muno ndi akulu anga pafupi apo mayisubira namwali andi kansa nali ndi amayi anga ang'ono at the age of 88 anamwali aso ndi chani ndi kansa yomweyo
pamene ine ndimapita ku Tanzania kutanthauza kuti kansa sikugwira age kapena kuti anene kuti kuchokera apa kulekeza apa koma ikugwira age iliyonse ndipo ikugwira ngakhale anthu ali okha osakhala okha amene ali m'mabanja kapena amene akukhuzana ndi amuna aliyense ngati kansa yafika ichitidwe treat chimodzimodzi. Ndipo ndikupemphabe achipatala kuti ngakhale anthu oti takalamba asamalabe chifukwa ine pa nthawi imene inali 66 zipatala zinatu amanena mukungothamala nkhwalawo anayi apa utakalamba mmene mwene komabe pa nthawi imene inali ndi zaka 66 pano ndi 75 zaka zonsezi kodi ndikanakhala kuti andinyalanyaza ndikanafika lero kanakhala nditapita kalekale koma chiyembekezo choti madokta agwire ntchito ndi age iliyonse osatengera kuti kuchokera apa kupangayo chifukwa so akuluakulufe tikudwala ndi nthenda imeneyo. Akadali pano anzanga ena onse amene akudwala ndi kansa ya mchiberekero pali ena posachedwa pompa ikufunika kumalawi kuno ikhale pa early stage chifukwa ya ina inafika pa grade 2B koma ikafika apapa ndiye kuti kuyenzetsa kuti sangotengera asikana okha ankhalamba feso tizikayezetsa chifukwa akayipeza pa grade A ngati chemwali wanga wina anayipeza itangoyamba mwezi watha omwewu anangoonera kuti madzi munje m'mimba munali madzi ndi anauza kuti ikuyamba kumene moti anachotsa chiberekero koma ali bwinobwino kuonetsa kuti kuyezetsa kusakhale kwa asikana okha ngakhala ankhalambafe tizikayezetsa ndipo usakhale kwa anthu amabanja okha ngakhala anthu amene ali okha azikayezetsa apapa chikhulupiriro chachikulu chonena kuti azikayezetsa ili pa stage early stage pa penipeni paja olwesa anafike pa grade A madokta akakangoona kuti ikuyamba kumalawi kunatha kuikwanitsa koma tikachedwera ndimene mangonama amuloza mwaudi mwakuti khanzo kamene